Gimana sih, asal gua datang ke sini kagak ada. Asal gua datang ke sini kagak ada. Susah banget ditagihnya lu. Lu punya ilmu hilang lu. Bukan punya ilmu hilang, Om. Saya kemarin emang kagak buka 3 hari. Jadi saya hari ini nggak bisa setor dulu. Ini kagak bisa, udah aturannya begini. Harus Tapi setor. Saya nggak pulang-pulang, Om. Udah seminggu. Jangan begitu, Om. Diam lo. Ini urusan gua. Sekarang begini aja. Lu mau bayar kagak? Besok, Om, kalau laki saya udah pulang, saya bayar. Ntar besok, ntar besok. Laki saya udah seminggu nggak pulang-pulang, Om. Emang kemana laki lo? Dari rumah mah perginya katanya kerja, mau nyari duit. Gua nggak mau tahu, bayar lah. Belum ada, Om. Saya mohon, Om. Besok Kagak aja, bisa. Om. Sekarang lu bayar. Nih, catatannya udah bertumpuk. Buset. Lu baru bayar dua kali. Besok aja, Om. Saya nggak punya duit hari ini, Om. Saya mohon, Om. Kagak bisa. Saya mohon. Ampun, Om. Besok aja kalau saya udah pulang, saya bayar. Lu bayar kagak lu? Ampun, Om. Ampun, Om. Saya nggak punya duit hari ini, Om. Pemasukan belum ada, Om. Yang belanja juga belum ada. Besok aja, Om, Lah, ya. itu ada orang belanja. Baru satu, Om. Ini juga belum bayar. Dia ngutang, Om. Coba biasa langganan. Apa gimana lu, duit boleh ngutang diutangin lagi? Kagak mau bayar lu. Eh, sini lu. Aduh, Bayar lu. Om. Ampun, Om, Om. Saya dulu, Om, jangan begitu, Om. Diam lu, ini urusan gua. Besok pegel, Om. Udah pegel sama laki, pegel sama bangke. Jadi saya mau, Om. Ampun. Nggak pulang, Om. Laki saya lagi kerja, Om. Belum berduit. Itu laki saya, Bang. Ya lu, kenapa itu? Mendeprok begitu? Ngomong. Buset. Bangke, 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 bangke kurang ajar itu. Bangke kurang ajar. Nih pennya nih. Lu bener-bener. Oh, iya, duduk di sini. Sebenarnya apa masalahnya, Bang? Begini, Komandan, emang bini saya emang kebiasaan tuh. Saya mencari siang malam, saya kasih duit, tapi tetap aja ngutang-ngutang bangke mulu. Bini yang ini? Iya itu yang jelek. Ada jeleknya ya. Pinjemin ada caranya. Kemudian nantinya juga ada caranya, sembarangan main kekerasan begitu. Bisa ada pasal gitu. Ya, bisa aturan undang-undang ditegakkan, nanti bisa rugi sendiri ya. Kemudian ini juga, Bang, kasih tahu empoknya tuh. Iya, Yang lo. warung belum apa-apa udah minjem duit. Yang Iya, habis mau minjem duit. Berapa kalau ada nanti? Minjem duit kemana, Dan? Itu tiap hari saya kasihin duit. Cepet, cepet, cepet. Udah cukup harusnya. Buat apa duit, Pok? Judi slot dia itu. Wah, ini yang bahaya lagi ya bagi ada judi slot ya. Hah. Saya minta ini semua tidak ada lagi. Ya, terima kasih. Warung harus maju. Terima kasih, Komandannya. Abang juga. Terima kasih. Juga sama-sama.